Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngai kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, pasal khat pa hin thilha ho hi amu thei jin, hiche jeh chun sum muna ding hin hunting ana bol jin ahile, nikhat hi nungah melhoi tah lhagao khat hi ahin mu tan. Hiche nu amu a kon chun, hiche numeinu chun ama anung nung chu ahin jui in, hiti chun ahung kivop lhon in, phat sot thim tah ahung kivop jou lhon a chun, aman jong hiche lhagao nu chu ahin deicheh in, ama bia hinkho man ding agel thei tapon ahi. Athusim hi anom in asao vin, tuni kakiman jep lou jeh in athusim hi bung ni kahin so in, tuni nikho hin part 1 ana ngai u hite. Chule a film min hi Bring It On Ghost, 2016 kum a chun release ana kibol in ahi. Thusim a hung lut jousen ajona chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipat na hin pasal khat in ha kinot pet hi ahung kimu in, hiche pet don tah chun kot ahung kihong in, kot a kon a chun thilha numei khat hi ahung lut tan ahi. Hiche pa hin thilha amu thei chu ahin, thilha nu jong chun, "Eimu thei ham, eimu thei lou ham?" tin akom a chun aga che tan ahile, ama jong chu akimu lhem thu asei in ahile, hiche thilha nu chun, "Eimu thei," ti ahet phat na chun, aga haikhum tan ahile, akam chu aui val jeng in, akam ui val jing jeh chun, ama jong chu alung ahang in thilha nu chu amei phelep tah hi abehpi tan ahi. Hiche pa min hi Bongpal ahin, Bongpal in thilha ho amu thei jeh ahin, thilha umna mun ho ahin, thilha ho hi ana kidelpi jin, ana nodoh jin, hiti chun sum lona in anei in ahi. Ahinlah thilha abang bang chu ana hat jin, ama jong chun ana jou lel jin ahi. Hiche jou chun Bongpal jong agangpa Mangchol toh kimuto dingin ache tan ahi. Agangpa Mangchol jong hi thilbol thei tah mi chu ahin ahi. Phat chom khat jou ahin aman jong a college uva nungah melhoi tah khat nu adeichat nu chu mun khat a atouna chun ahin mu tan, ama jong chun mit phel hel chun ave tan ahile, hiche pet don tah chun aloi pasal ni hi akom a chun ahung lhon tan ahi. Aloi khat pa min hi Jonsang ahin, khat pa min hi Inrang ahin. Amani jong chun Bongpal kom a chun thilha holna club mun khat join bol a, thilha ho lim kap doh lele ding tin atem lhon tan ahile, Bongpal chun thilha amu thei chu aloi teni chu ahetsah nom pon, athusei lhon jong chu anoppi pon, adalha tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile jan ahung hi tan, Bongpal jong a in a aum pet na chun agangpa Mangchol chu ahung in, amani jong chun ana neo khom lhon in, akihoulim lhon in, Mangchol jong Bongpal kom a chun, "Ahipoi, thilha nahol hi hol hol tahih in, thilha ho a kon in kikang seh in," tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun Bongpal a message chu ahung tan, aman jong ave tan ahile, school in khat a thilha ho holdoh ding, sum lo ding ahin ahung kisei tan ahi. Bongpal in hiche amu phat na chun apet pet in school in mun chu ajon tan ahile, school in sunga chun nungah melhoi tah khat uniform kivon hi ahin mu tan. Ama jong chun aven ahile, hiche nu khu thilha hinte tin agel tan. Akom in ache in hiti chun ahung kidel lhon tan ahile, hiche thilha nu chu athahat val in jeh chun aman jong ahin jou tapon, hiti chun ahin dalha tan. In alhun ahin ha akinot kit in alunggel a chun, "Jing nilhah teng kache kit thotho ding ahi," tin agel tan ahi. Ajeh chu hiche lai mun a thilha ho chu akidelpi a, ajo a, anodoh ahile, sum amu ding jeh chu ahin, ama jong chu sum angaichat jeh chun, jing nilhah teng che ding atin, jing nilhah ahin, aloi teni jong chun hiche lai mun a thilha um ahet lhon jeh chun, thilha ho chu vetdoh tei ding ahiloule lim kapdoh tei ding ti lhon jeh chun, camera hi akichoi lhon in, mun khat a chun afit lhon in, room khat chu akibon khum lhon in, hichea chun thilha ho ahung ding chu angah lhon tan ahi. Alangkhat a Bongpal in jong chemsao tah hi ahin kichoi in, hiche lai mun chu ahin jon kit tan, hiti chun thilha nu toh ahung kidel kit lhon tan ahile, thilha nu chu mang lele thei ahi jeh chun aman jong ajou mong mong pon, akidel akidel lhon in ahile, ajona chun step mun khat na chun akilih lha kha lhon in, anoi lang agei lhon a chun akichop to kha lhon in ahile, hitia akichop to pet lhon a chun numeinu chun, thilha numeinu chun aphat chesa ho chu ageldoh jeng in ahi. Hiche pet don tah chun Bongpal aloi teni umna mun a chun thilha gimnei tah khat hi ache tan ahile, aloi tenin jong hiche amu lhon phat na chun akicha behseh jeng lhon in, aumna mun lhon a kon a chun ahung jamdoh lhon in, lift lang chu adel lhon tan ahile, Bongpal in jong hiche thilha gimneinu amu phat na chun akicha behseh jeng in ama jong lift sunga chun alhailut tan ahi. Lift sunga kon a chun lift kot akikhah masang a chun apam lang chu ave tan ahile, hiche thilha nungah nu maimol dehdoh a um amu phat na chun, Bongpal in jong hiche thilha nungah nu toh agimneinu chu kitoh lhon pon tin kidel tei lhon inte ati jeh chun, aman jong hiche thilha nungah nu chu kithopi ding atin lift kot ahung kihon lhon a chun, hiche lang mun chun alhai kit tan ahile, amani jong ana kidel lhon in, hiti chun ama jong aga jaovin, hiche thilha nungah nu toh akitho lhon in agimneinu chu akidelpi lhon tan ahi. Hitia akidel pet na chun, thilha nu chun agimneinu luchunga chun asan khat hi amu tan. Agimneinu jong chun thilha nu alol amehpeh pet na chun, thilha nu in jong Bongpal koma chun, Thilha gimneinu luchunga asan hi jeppeh le chun mangtante tin aseitan ahile, bungpa jong chun mol khat akilah in akichom sangin, thilha gimneinu luchunga asan tah chu ajep tan ahile, apetpet na chun amangtan ahi. Hiche thilha gimneinu aman phat na chun amani jong akihoulim lhonin, hiche thilhanu jong chun kamin hi Henji ahi tin aseijin, akihoulim lim lhonin ahile, Henji in jong Bongpal koma chun aphone a message thotna chu koidang hilou, kei kahi e tin aseitan ahile, Bongpal in hiche ajah phat na chun alunggel anommo behseh jengin inlam jon dingin achetan ahi. Phat chomkhat jou ahin Henji in jong aloi khat hi akimutopi in aloinu koma chun, Bongpal toh kiss kabolin ahile, kaphat chesa kageldoh jenge tin aseitan ahile, aloinu jong chun avelin kiss bol kit le chun naphat chesa chu nageldoh be ding ahi tin aseitan ahile, Henji jong chun Bongpal chu kiss bol kit ding atin jing nikho hin akimutopi in, Bongpal koma kiss bol a phat chesa geldoh ding tin aseigotan ahile, Bongpal chun ahepai jengin ahin noppi pon, ama jong chun aganai in ahile Bongpal chun ahin sondoh tan ahi. Hichea kona chun Henji in Bongpal chu anung chu ajui lele jengin, achena lam jouse chun achen ahile, a in kisan hin agajui lut tan ahi. In alhun nunga jong hin Bongpal chu Henji chunga hin alung adam naipon ahi, ajeh chu jan nilhah a message athotna ajou jou asei ahi jeh chun alung ahang nalai jin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Bongpal jong Henji chutoh school in pang mun khat chun akitung lhonin akihoulim lhon tan ahile, Bongpal aloi teni in Bongpal hitia changseh a kihoulim amu lhon phat na chun alung adong lheh jeng lhonin, hiche chun amanin jong Bongpal in thilha amu thei ti chu ahin he lhon tan ahi. Henji jong chun Bongpal chu alha tapon, achena lam jouse ahilou le atoh abol jouse a chun agajao jin, nilhah khat hi Henji in jong Bongpal koma chun adam laiya ana du jing khat chu aseitan ahile, Bongpal jong chun honpeh ding atin ahonpeh tan ahile, hiche pet don tah chun agangpa Mangchol chu ahung tan. Mangchol chun Henji aumlou chu ahepon, Henji dinga Bongpal in ahon chu abonchan amin phat na hin anechai keiyin adalha tan ahi. Jan khang hi ahung hitan, Bongpal jong noptah chun akicholdo tan ahile, hiche pet don tah chun Henji chu window a konin ahung lut in, Bongpal a imut pet chu kiss bol ding atin ahile, hiche chun Bongpal chu ahung khalangin asondoh in ajahda tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Bongpal in jong thilha holna in mission khat hi ahin nei kit tan, hichea ache ding kona chun Henji koma chun, nei dalha jengin, kanung hi hin juijui da jengin tin aseijin ama jong achangseh a chun ache tan ahi. Hiche thilha umna in mun alhun a chun, almirah a kona chun thilha khat in ahin kailut in, hiche thilha chun Bongpal koma chun, hiche lai insung hi agim a gimnei ahi tin aseijin ahile, hiche pet don tah chun apam langa chun Henji apen gin chu ahin jatan aman jong hiche almirah chu ahin hongin ahile, thilha gimnei tah khat hin Henji chu ana man tan, ama jong chu alung ahang behseh jengin, hiche thilhapa chu ahin kidelpi kit tan. Hitia akidelpi pet na chun Henji in jong Bongpal koma chun, amasa a khatnu luchunga um bangbang chun a-oi in aume tin aseitan ahile, ama jong chun a-oi tah chu asuhpeh tan ahile, hiche thilha gimnei tah pa chu apetpet na chun amang tan ahi. Hitia thilha gimnei pa aman phat na chun amani jong akipah lheh jeng lhonin, Bongpal in jong Henji koma chun, ipi bola thilha gimnei tahtah ho chunga asan chu um ji ham tin adong tan ahile, Henji chun imacha aseipon athip beh jengin ahile, Bongpal in jong, ipi bola kiss nei bol got ham tin adong kit tan ahile, Henji chun, ahipoi, khatvei na kiss ibol a chun kaphat chesa kageldoh e, hiche jeh a chu kabol kit got e tin aseitan ahile, Bongpal jong chu ache phei in ama nop le ada thu umlou a chun kiss chu abol chop jeng tan ahile, Henji jong chu amasa banga chun aphat chesa chu ahin geldoh tapon, ahinkho chu itham sesuh in um asah in ama jong chu apetpet in alhai in amang tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Henji in jong Bongpal chu achena lam jousen ajui lele kit tan ahinla, Bongpal vang chu Henji chunga hin alung ahang nalai jin ahi. Ajeh chu amasa a ajou jouva alhep jeh chu ahin, hiche jeh chun ahou nom pon ahile, hitia ahou nom lou jeh chun Henji in jong thilha gimnei tahtah ho chunga asan um chu ipi ham ti chu aseipeh pon ahi. Phat chomkhat jou ahin, Bongpal in jong hiche lai college a adeichat nu midang toh akihou amu phat na chun alunggel anommo lheh jengin apotdoh tan. Henji jong chun anung nung ajui in, Henji chun Bongpal koma chun, ahipoi, thakhat in thilha hol khom hite, sum lo khom hite tin aseitan ahile, Bongpal chu anom pon ahinla, Henji chun asei teitei in, thilha hol khom le hen iha mu ding hin, chuteng le sum imu teng le amasa a kapeh lou jong chu kapeh ding ahitai tin aseitan ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong shopping a dingin ache lhon tan. Dukan mun khat na chun von hoitah khat hi Henji chun ahin mu tan, Henji in jong Bongpal koma chun, hiche khu nei chohpeh in tin aseijin ahile, Bongpal chu anom pon ahinla, Bongpal chu anop le ada a chun von chu ahin chohpeh in, in lang hi ahung kile lhonin, in alhun lhon a chun amani jong lupna khat na chun achom lang cheh anga lhonin akicholdo lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amani jong hitia ache pet lhon laitah chun, aloipa Inreng chu ama lang jon in kichatah in ahung lhai in, akom alhun a chun, Jonsang teni in thilha gimnei tah khat aume tin kichatah in asei tan ahile, amani jong apet pet na chun hiche lai mun chu aga lhung lhon tan, amun alhun lhon a chun thilha numei khat hi anei hih in, Henry jong chun hiche thilha nu chu ahin kidelpeh in ahile ajou pon. Hitia alhuh pet na chun thilha nu jong chun Henry chu tha ding tin ajon phei tan ahile, bongpa jong chu alung ahang in ache phei in hiche thilha nu chu aman in apai tan ahile, amang tan ahi. Jan ahung hi tan, Henry jong achol val jing jeh chun lunggel nommo tah in akijam tan ahile, bongpan jong Henry koma chun, von kachohpeh chu ki-ah in tin asei tan ahile, Henry chun aki-ah nom tapon. Hitia aki-ah nom lou phat na chun, bongpa jong chu apam lang in apotdoh in mei chu a-oi tan ahile, chupet don tah chun Henry chun von achohpeh chu ahin ki-ah in apam lang in ahung potdoh tan. Bongpan jong Henry amu a chun hoi asa lheh jeng in ahi. Alangkhat a aloi teni Jonsang le Inreng hi ahung kimu in, amani jong chu bongpa in akithopi lhon dan chu agel lhon in, alung adong lheh jeng lhon in, alung theh lheh jeng lhon in ahi. Hiche pet don tah chun bongpa chun message ahin thot lhon tan, avei lhon tan ahile, bongpa chun sum ahin thum tan, amani jong chun hiche sum chu hoilai kila a kipe ding hitam tin agel lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, bongpa le Henry jong bongpa la college kaina mun a chun ache kit lhon tan ahile, Henry chun hiche lai college sunga chun aloi khat hi ahin mudoh tan, aloinu kom chun ache in, ipi nabol ham hiche lai a hi tin adong tan ahile, aloinu chun, hiche lai mun a hi pasal khat kadeichan ahin, ama ve a chu kahung e tin asei tan ahi. Hiche nilhah a chun bongpa le aloi teni chun bongpa chu akimutopi lhon in, bongpa in jong aloi teni kom chun sum athum tan ahile, aloi teni chun, tua hi sum kanei lhon poi, ahivanga toh ding khat, thilha khat hunting bol ding ahin, hichu ibol doh uva ahile sum tamtah pi imu diu ahi tin aseijin atem lhon tan ahile, bongpa jong chu anom tan ahi. Hiche nilhah chun Henry chun ju aha don in, bongpa le aloi teni jong chun bongpa chu hiche thilha pa toh kimuto ding chun apui tan. Amani jong thilha pa toh ahung kimuto lhon tan. Bongpa jong thilha pa toh ahung kidel lhon tan ahile ahin lel tan. Hitia alel phat chun Henry kom nei kithopi in atin, Henry jong chun akithopi in ahinlah, ju aha don jeh chun ama jong chu atha abei in hiti chun ahung kidel del uvin ahile, ajona chun bongpa in jong thilha pa amanna thei ding a-oi a asan chu ahin mudoh tan, hiche amu phat na chun a-oi tah chu apeh peh tan ahile, thilha pa chu apet pet in amang tan ahi. Hitia thilha pa aman phat na chun aloi teni chu ahung lhon in, aloi tenin jong bongpa koma chun sum chu ni ni kah a na account a kahin hetlut peh lhon ding ahitai tin asei lhon tan ahi. Hiche jou chun bongpa le Henry jong in lam jon dingin ache lhon tan ahile, Henry chun ju aha don val jeh chun akham behseh jengin lam jong ajot thei tapon. Bongpa in jong Henry chu apoh in in lang ajon lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jingkah ahin bongpa jong ahung kithoudoh in Henry lupna lang chun ache tan ahile, Henry a imut pen amu a chun hoi asa lheh jengin alunggel u chun kidei lheh jongle thilha ahi tin agel tan ahi. Phat chomkhat jou ahin amani jong apam lang in apotdoh lhon tan ahile, hiche pet don tah chun aloi teni chun video khat hi ahin thot lhon tan. Amani jong ave lhon tan ahile, aloi teni chun thakhat a pankhom a thakhat a thilha hol dingin ahin tem lhon tan ahile, Henry in hiche amu phat na chun atha anom in akipah in ahinlah, bongpa vang chu anom pon achangseh a thilha hol ding bou hi ati in ahi. Alangkhat a aloi teni chun bongpa la akitemdoh jou lhon lou jeh chun amani jong akihoukhom lhon in ahile, idea khat hi ahin nei lhon tan, hiche idea lhon chu bongpa in adeichat nu chu kijaosah hen lang le hung jao tante tin agel lhon in, bongpa adeichat nu kom chun ache lhon in amani langa jao dingin agasei lhon tan ahi. Jan ahung hi tan, bongpa le Henry jong sofa chung chun akitung lhon in, bongpa jong chun next mission ding chu ave in ahile, hiche mission ding chu insung khat ahin, upa khat hin achapa hi a-engbol jin, kichepna changin anei jin, asugenthei jin, ajona chun ahin that tan. Achapa atha jou chun ama jong akithat tai tin asei tan ahile, Henry chun bongpa koma chun ipi bola hiche pentah nakilhen ham tin adong in ahile, bongpa in jong ahipoi, tuchan a hi hiche upapa chun achapa chu asugenthei ji hinalai le akilom e tin aseijin amani jong apeh peh na chun hiche lai in mun chu adel lhon tan ahi. Amani jong hiche lai mun alhun lhon a chun hiche upapa chun achapa ahin delpeh chu ahin mu lhon tan, amani jong ave lhon in ahile, chapangpa jong chu kichatah in ahung jam tan. Bongpan jong hiche amu phat na chun anu damlai chu ahin geldoh in alung ana behseh jengin, mol khat akilah in hichepa chu aman tah a chun ajep tan ahile, hichepa jong chu ahung mang tan. Aman phat na chun chapangpa chu ahin puidoh lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, gamlah mun khat ahin police ho chun mithi khat hi ahin mu tauvin, hichu aboipi tauvin ahi. Alangkhat a bongpa jong ahung khang tan ahile akoma chun Henry chu ana um in, Henry chun akhut ana kituh in, Bongpan jong Henry koma chun, ipi nabol na ham atin ahile, Henry jong chu ajahcha behseh jeng in hiti chun ajam in amang tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Bongpal aloi teni chu a in uvin ahung in, Bongpal koma chun trip a che dingin atem lhon tan ahile, Bongpal chu anom pon ahinlah khat teni chun adeichat nu ajao ahi dan asei lhon phat na chun, Bongpal jong chu anom tan ahile, Henry jong chun ajahda in ahinlah, Bongpal chu akigu teitei in hiti chun Henry jong aga jao in amaho jong trip a dingin apotdoh tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin, hiche ni jan chu inreng apu te ana kinga ding atiuvin aga kinga tauvin, hitia akinga uva chun, Bongpal adeichat nu chun bazar langa gache vah ding ati tan ahile, inreng in jong Bongpal koma chun gakilhonpi in atin, Bongpal jong chu atha nom in, ache got chu Henry chun ajahda in ahinlah, Bongpal che nom val jeng jeh chun Henry thuche ngailou a chun ache tan ahi. Amani jong ache lhon in, ahung kile lhon lang ahin, ahung kihoulim phei phei lhon in ahile, Bongpal chun vadung mun khat a chun Henry chu achangseh a lonli tah a kitun ahin mu phat na chun alungset lheh jeng in ahinlah, thilha ahi jeh chun donda jeng ding ati tan, adalha got teitei jin ahinlah, alunggel chu anom mong mong pon, ama jong chu aki-oi pon, ache in ice cream achoh chu Henry chu ape tan ahile, Henry jong chun akilah tan ahi. Alangkhat a officer khat hi, hiche lai college a Hong kiti pasal khat kom chun ache in, hichepa koma chun gamla mithi thu chu adong tan ahile, hichepa chun, kicha tah chun, ken imacha kahe pai e, tin ahin sei tan, ama jong chun adalha tan, adalhah nung chun ave in ahile, Hong umchan ho chu ginmona hi anei tan ahi. Jan ahung hi tan, amahon jong an neh khom ding ahi ati tauvin, hitia an aneh pet uva chun, Bongpal adeichat nu chun aloi ho koma chun, hiche lai mun a hin kadeichat pa, kalungset pa aumpoi e, tin ahin sei tan ahile, Bongpal in hiche ajah phat na chun alunggel anom mo lheh jeng in, apet pet na chun adalha tan ahi. Hitia Bongpal adeichat nun asei chu, alangkhat a Henry chu akipah lheh jeng in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Bongpal in adeichat nu chu vadung pan in akitung tan ahile, Henry jong chu ache in aga kitung tan ahi. Bongpal in adeichat nu min hi Sian ahin, Sian jong chu noptah in akitung tan ahile, hiche pet don tah chun tui sunga chun thilha khat hi aum in, hiche thilha chun Sian chu akeng in aman in akailut tan ahile, alangkhat a Bongpal tholoi in amu phat na chun adel phei uvin, aga huhdoh tauvin ahi. Tui lah a kona thilha phalou in Sian akailut chu Bongpal chun Henry chu agingmo in ahi. Hiche jou jou chun Bongpal in jong adeichat nu kijenna ding lou lah ding atin medical store in ache tan ahile, hichea umnu chun ipi jeh ham ti ho chu ahin dong tan ahile, ama jong chun thil chu asei tan ahile, hichea numeinu chun hiche lai sunga hin thilha acheng um e tin ahin sei tan. Hitia ahin sei chun Bongpal in jong agel in ahile, Sian tui lah a kikailut chu Henry hilou ding, thilha chom hiding ahi tin agel tan, ama jong chu apet pet in, hiche lai tui mun chu ahin del tan ahile, amun alhun ding kona chun Henry chu hiche lai sunga um thilha chun tui lah chun akailut tan, ama jong chu akichomlut pai in, hiche thilha chu ahin kidelpi in, hiti chun Henry chu ahin puidoh tan ahi. Henry jong phat chomkhat tui a um ahi jeh chun kho ahe tapon, ahung lim ahin amit lhah ahin, numei khat hi amu in, numeinu akapum a chun amin hi asamsam jeng in ahi. Alangkhat a Mangchol hi ahung kimu in, Mangchol in jong Bongpal apa chu phone call abol tan ahile, phone ahung kireceive a chun Hong kitipa chun ahin pick tan ahi. Aumdan hi Hong kitipa chun Bongpal apa hi ana tha chu ahi in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Bongpal, Inreng, Jonsang, amaho thum jong mission khat a dingin apotdoh kit tauvin, hiche lai mun alhun uva chun adong tauvin ahile, hichea inneinu chun, kachanu sunga hin lhagao phalou alut jin, atha jong ahat ahat ji ahi tin asei tan ahile, phat chomkhat jou a chun achanu chu ahung tan, hiti chun ahung kidel tauvin ahi. Hiti chun amaho jong akidel del uvin ahile, inchung lang hi agei tauvin, Henry in jong akidelpi in, Bongpal in jong akidelpi in ahinlah, ajou mong mong lhon pon, atha ahat lheh jeng in, hiche pet don tah a chun anu chu ahung in, anu chun achanu koma chun ngaidam akithum in, achanu lha ding chun asei in akap tho jing tan ahile, hiche pet don tah a chun achanu sunga lut lhagao chu ahung potdoh in ajam mang tan ahi. Asunga lut thilha apotdoh phat na chun, amani jong mission chu ahin complete lhon tan, hiti chun ahung kile kit tauvin, ahung kile lang uva chun, Bongpal in jong Henry koma chun, ipi na ngaichat nem seiyin tin adong tan ahile, Henry chun, mun khat a che ding ahi ati tan, ama jong chun, phat nong anei tin achepi ding ahi ati tan ahi. Alangkhat a Hong adeichanu, Henry aloinu chu, Hong room a aum pet na chun, Hong chu ahung lut tan ahile, Hong jong hin thilha amu thei chu ahin aga hou tan ahile, thilha amu thei ahet phat na chun, Henry aloinu jong chu ajahcha behseh jeng in amang tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Bongpal in jong Henry koma chun, mun khat in eina ngah in tin asei tan ahile, Henry jong chun kipah tah chun Bongpal ahung ding chu angah tan ahinlah, ahung mong mong tapon ahi. Hitia ahung louna jeh chu, lampi a numei khat gari accident chu ahin, bongpa jong chun akithopi in lou in langin apuiyin ahile ache man tapon. Jan chanin jong Henry chun bongpa la hung ding chu angah ngah jengin ahinla, ahung mong mong tapon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Mangchol in jong bongpa la pa lim chu achoiyin, police station in ache in complaint agabol tan ahile, police ho chun athina proof imacha aneilou jeh uva chun, alona jeh ahepouvin ahi. Alangkhat a bongpa jong college a aum pet ahin, Sihen chu akomin ache in, khatvei na akithopi jeh chun kipah thu hi agasei tan ahi. Hichea chu Henry jong chu aum ahin, ahinla Henry jan nilhah a bongpa ama toh kimuto dinga hung lou ahitah jeh chun alung ahangin hichea chun amang tan ahi. Nilhah hi ahung hitan, bongpa in jong Henry akipahna dinga chun, adu ding tah neh ding hi asempeh in, chujongle von thah khat hi achohpeh in apeh in, ngaidam akithum tan ahile, Henry jong chun angaidam tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amaho jong akigong uvin, mission khat a dingin apotdoh kit tauvin ahi. Achena diu mun chu lou in lui khat ahin, amaho jong hichelai mun chu agalhung tauvin, asung alut tauvin ahile, bongpa la loi teni chun lupna noi mun khat ahin, thilha khat hi ahin kisuhdoh lhon tan. Hiche amu lhon phat na chun akicha behseh jeng lhon in apeng lhon tan ahile, hiche pet don tah chun Henry chu ache in agakithopi in ahile, amani jong chun Henry chu atahtah in ahin mudoh lhon tan, alung lhon adong cheh lhon in ahi. Hichelai muna um thilha chu ahung kap tan ahile, Henry in jong bongpa koma chun, ahipoi e, thilha jouse hi aphamo jong ahi dehpoi e, apha jong aume tin asei tan ahile, hiche pet don tah chun hichelai muna thilha chu ahung kap in, hichelai muna atahsa aum den dan thu chu ahin sei tan ahile, amaho jong chun police ho ahetsah uvin, police ho jong chun hichelai lou in sunga, lou in lui sunga mihem thisa atahsa um den ho chu abanban in ahin ladoh tauvin ahi. Loite ho, tuni thusim u hichan hin part 1 akichai tan, part 2 a hi nungahnu Henry chu athisa lhagao keu hi ham ahilou ahile, ahing nalai ham ipi ham chule thil adang dang het ding tamtah api um nalaijin, hicheho chu nahet nom ahile part 2 nana ngah kit dingin kahin temi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.